хилалда укх яхар. ХӀана аьлча, тӀа Элчан асхьабаша тӀа а вена, цхьа саго хаьттад: «Я РасулаллахӀ, хьона дуӀаш де, сайна дуӀаш деш, Даьлагара сайна дуӀаш дехаш цхьа сахьат къоастадаь ва со. Бийсан хулийта, дийнахьа хулийта, сутка цхьа сахьат да са, цу сахьата чухьа даим дуӀаш деш ва со, сайна хӀамаш дехаш ва со, хьона салот дехкаш мел ха яьккхаш ба ахь, аьлар аз цу юкъе». «ما شئت», хьо раьза вар яккха, йоах пайхамара. «الربع», диълагӀа дакъа даккха аз, йоах. Даккха, йоах пайхамара. «ما شئت», Ӏа дукха доаккхе дикагӀа да хьона. А тӀаккха кхоалагӀа дакъа даккха, даккха, йоах пайхамара. Ӏа дукха доаккхе дикагӀа да хьона. А нийсса ах даккха аз тӀаккха, даккха, йоах пайхамара. Ӏа дукха доаккхе дикагӀа да хьона. А тӀаккха из деррига ха хьона салот доахаш дӀахьу аз. إذن, из Ӏа дӀахьой, аьннад пайхамара, صلى الله عليه وسلم: «يكفى همك ويغفر ذنبك». ТӀаккха-м хьа уйла латташ мел долаш дола дика хӀама дунен, ахарта дела кхоачашдергда хьа, къинош Дала гешт. Цудухьа боккхача Ӏаламнаха йоах: «Ялахь, салот дахар да дезагӀа пайхамара, Къуръан дешар да дезагӀа», аьнна къамаьл эттача, Даьла Къуръан деза хӀама да мичад. ХӀана аьлча Къуръан Даьла калам да. Къуръан дезагӀа цхьа хӀама дац укх вагӀа дӀаала. Цул дукхагӀа Дала маьл луш цхьа хӀамаш тӀакхе цхьа хӀама дац, хӀана аьлча Къуръан чу цхьа алап хьа багара дӀаарадаьлча 10 дика язду хьона Дала. Алиф, лам, мим яхар цхьа хьарф дац шоана, алиф цхьа хьарф да шоана, мим цхьа хьарф да шоана, лам цхьа хьарф да шоана, 30 дика яздир хьона Дала. Къуръан чу латташ да «بسم الله الرحمن الرحيم», Ӏа Ӏодешача 190 дика Ӏояздар хьона Дала. Эггара кӀезигагӀа. Цунца хӀама нийслургдац. Но амма бакъда, Дала хьона хьалуш дола дикашта вай дустачул тӀехьагӀа, Къуръан дешаш вагӀаш йола хан чухь Дала хьона луш бола маьл а, хьо салоташ вагӀаш Ӏа яьккхача хан чухь Дала хьона луш дола дикаш дустача-м, салоташ доахаш хана даьр дикаш доккхагӀа да хьона. Пайхамара Ӏа цкъа салот дулий, Дала салот дулий. А Дала хьона дулаш дола цхьан салотаца нийсдала цхьа дика дац. Иштта йоах цар. А, цига хьажа. Айш, я. Малейкаша салот дех, Даьла Элчано салот дех хьона, а Къуръана тӀера Къуръан дешаш саг хургва, Къуръана дӀаалкхайташ, йоах пайхамара. МалагӀа сага мишта Къуръана маьл хьа? Къуръано яхар деш хила веза. А цунна дӀаалкхайташ Къуръан дешаш вала цхьа. Аьлар ду. А салот пайхамара хьакъагахь дилла доландаь, Ӏаьсача сагагара тӀехьа кхоабаш. ХӀана Ӏа яхар веза ваккха хинна вола Даьла пайхамара къахетаргда. Пайхамара дуӀа даьд Ӏа, тӀаккха хьо Ӏаьса вале, пайхамаро йоах, хьа наьха даьчоа Даьла къахетам безам бе. Из да из. ТӀаккха Дала ше яь йолаш йола чӀоагӀо я, Ӏа пайхамара салот дуле, салот дулда. Малейкаша оттадаьд хьона салот дех, тӀаккха цудухьа салот дехкар чӀоагӀо да из Ӏибадат, Ӏибадат. ТӀаккха салот дукха дехк сона. Кхоана доагӀача къематден чу сона гарга, эггара гаргагӀа хургволаш вола къонац сона салот дукхагӀа дехкар, аьннад пайхамара. 300 эггара кӀезигагӀа дехка деза Ӏа тӀаккха дийнахьа. Масала, Ӏа дикача сагага дӀа мел хоаттача хана, воккхача Ӏаламсага дӀа мел хоаттача хана, пайхамара тӀехьенах сага дӀа мел хоаттача хана, дийнахьа масса салот дехкаш ба Ӏа, эггара кӀезигагӀа 300 хилац. Цул тӀехьа хьо раьза вала Ӏа. МаллагӀа сийхат порам бе яц хьайна ховш дола салот. МаллагӀа салот башха дац. Амма бакъда цхьан дикача саго хьалхадаьккха хьадоагӀаш дола салота оагӀув чам болаш езагӀа я. Салоташ юкъара хьалаьцача эггара дезагӀа долаш дола салот ИбрахӀима дехка салот оалаш да. Элчанга дӀа а хаьтта: «Я РасулаллахӀ, салам мишта дехка деза ховр тхона хьона ламаза?» ХӀана аьлча аттахьият дӀахьийхадар цо: «السلام عليك أيها النبي», аьннадар цо. ТӀаккха Къуръан чу Дала салот дехка ма аьннадий тхога, мишта дехкадар оаха хьона салот аьннача хана, Элчано хьийха долаш дола салот да из, ИбрахӀима дехка салот яхар. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وأزواجه وذريته كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وبارك على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وأزواجه وذريته كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. عدد معلوماتك ومداد كلماتك، كلما ذكرك الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون. Яхаш долаш дола салот да из. Ибн Хьаджар ал-ХӀайтамечо деррига хьадоагӀаш дола пайхамара къамаьлаш хьагулдаь, иштта Ӏа аьлча мара ИбрахӀима дехка салот аьле вац хьо, аьннад цо. Дизза, цхьаммо дар-м, эггара хьалха доагӀаш дола цхьан къамаьлагахьа доагӀар: «اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد», аьнна доагӀа. ХӀа, из-м цхьан къамаьлагахь доагӀар ма дий, цхьан асхьабо дийца. Из цо мишта аьлар, берригача асхьабашка хаьтта а хаьтта, каждый йоагӀаш дополнени ӀотӀатеха, текст общий хила ма езий хьа пайхамара къамаьла. ХӀа, Ибн Хьаджар ХӀайтамечо хьабелгалдаьр из, хьал общий текст яр, укх тайпара Ӏа аьлча мара дизза ИбрахӀимият салот аьнна вац хьо, цул дезагӀа салот дац. Миллиард салотал дезагӀа да хьа из цкъа аьлча. Миллиард меттала, масийтта миллиард. ХӀана? Цу чу доагӀа: «عدد معلوماتك ومداد كلماتك». Везан Даьла, хӀанз аз Ӏа дийца долаш дола салот дий, из салот пайхамара дилла, хьайна мел ховш долаш дола хӀаман боараме. Ӏа мел дала ховш дола хӀама. Хьай Ӏилма дӀаяздаь шаккха боараме, хьо наха мел хьехавеш хана из повторять ца, умножать ца деш долаш, пайхамар даг ца вухаш багӀаш хана умножать ца деш долаш, хьалхадаь а дош, цул дукхагӀа количество чу доагӀаш салот дац цох. Ай, дика да из, хӀара количество дӀаяздой цун, язду хӀана йоах, Даьла Элчано йоах, йоах Ибн Хьаджар ХӀайтамечо, хӀана аьлча цхьа сесаг йолчара дӀаараваьнна, Умму Салимат хиннай хац, е Сафия хиннай хац, малагӀа яр дагайоагӀац цунна, Элчан исташта юкъе цхьа сесаг хиннай из, Ӏуйра ламаз даь, пайхамар дӀаводаш, ший сулхьаш хьалдаьха, Ӏург йоацаш, бурт болаш хиннад цун сулхьаш. «سبحان الله وبحمده، سبحان الله وبحمده، سبحان الله وبحمده», яхаш, ший вирд доахаш хиннай из. ТӀаккха дӀа Элча хьачуваьлча ягӀаш хиннай из, малх хьалкхийттачул тӀехьагӀа. Фу деш я хьо, аьннад цо. ТӀаккха хоза хеташ ший баь болх баркал алийта йоалл из шийна пайхамарга: «Я РасулаллахӀ, хьо хьа дӀаводаш, Ӏа хайна йолаш, Ӏа дӀаболабаь тасбихь дий, цигара хьа ца гӀотташ, хӀанз а из яхаш ягӀаш я хьона со», аьннад цо. Цхьа сахьат, ши сахьат ха я из. Укхаза хьатӀаэттача юкъа наӀарсанагӀа латтача хана Ӏачул дукхагӀа аьлар аз, аьннад. «Я РасулаллахӀ, хьеха со из тӀаккха», аьннад цо. «سبحان الله عدد ما خلق», аьннад пайхамара. Везан Даьла, хьона тасбихь юл аз, Ӏа хьа мел кхеллача хӀаман боараме. Миллиардаш, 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 миллиард хьакхеллараш, укхо даггара аьнна дале, кхо-диъ-пхи эзар мара аьнна дац. ТӀаккха ер хьадис хьукам да, прямой хьукам да, цу тайпара Ӏа аьнначул тӀехьагӀа Дала мел луш. ДӀа вай оалаш тасбихь: «سبحان الله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته», оалий вай? Вот из да из. Цхьан хьадисагахь иштта доагӀа из. «سبحان الله بعدد خلقه، عدد خلقه», цаӀ да из. «سبحان الله بعدد خلقه، عدد ما خلق», цаӀ да из. Салот оалаш хана цхьа ӀотӀатохаш йолаш ва хьо: «اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم بعدد خلقه», оалаш я хьо. ТӀаккха из салот да, из боараме ӀотӀатеха хул хьо. Деза хул хьа из, тӀаккха чисто салот тӀехьа аьнначул. «اللهم صل على محمد وعلى آل محمد», оалаш Ӏомадаьр аттагӀа ма дий шоана, «آل محمد وسلم بعدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته» Ӏа яхе, тӀаккха доккха хул хьа. Кхы а масала да, Илисха-Юртара Хьажо вайна хьийха салот, цу чу чӀоагӀа дукха количество чу йоагӀа. Вай жамаӀат зикра юкъе оалаш да: «اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بعدد كل داء ودواء وبارك وسلم عليه وعليهم كثيرا كثيرا». Вот из яхаш я хьа. Веза-воккха хинна вола Даьла, хьона салоти салами дул аз, хьа пайхамара салоти салам дулар дех аз хьогара, Ӏа хьа мел кхелла долаш дола лазари, цу лазари дарбе боараме шортта хадаш дола ши Везан Даьла яхаш дола маӀан чудоагӀаш дола салот да из. Иштта царна юкъе цхьа салот яхача мел кхы а дукха хул.